Welcome to my channel Dims Motovlog. Gue pengen ngulas dari kedua mic yang gue pakai. Yang pertama mic biasa di sebelah kiri mulut yang tersambung langsung ke akasonya melalui jalur adapter ya. Dan yang di sebelah kanan mulut gue adalah mic Boya yang gue sambungin langsung ke handphone. Jadi rekam suaranya melalui rekaman dari handphone ya teman-teman. Jadi nanti saat pengeditan tinggal digabungin aja mana yang pas, karena kan di video ini yang direcord oleh si Akaso ini kan ada suaranya dari mic yang kecil. Mic yang kesambung langsung ke Akasonya. Jadi gue bisa disamain. Jadi buat mengcompare aja nanti enakan mana mic Boya M1 atau suara yang dihasilkan dari mic biasa di bawah harga 10 ribuan yang tersambung langsung dari Akasonya ya. Jadi gue mau compare itu. Dan yang dari tadi teman-teman dengerin, ini hasil suara dari mic biasa yang di bawah 10 ribuan yang tersambung langsung dari Akaso V50X melalui adapter ya. Gue rasa teman-teman tahu adapter yang buat penyambung jalur ke mic yang biasa gitu ya. Ini posisi motor pelan ya, maksudnya nggak yang kencang-kencang banget tuh. Kalau teman-teman lihat sekitar 34. Dan suara knalpot gue juga kebetulan lumayan gede suaranya, knalpot bobok. Mudah-mudahan masih jelas kedengeran. Dan kondisi helm gue half face bukannya full face, dan keadaan kaca tertutup. Dan ini hasil suara jika kaca helm half face gue ditutup. Nah ini hasilnya, gue rasa nggak signifikan banget perbedaannya. Tadi dibuka kacanya memang karena biar supaya si noise-nya itu angin ya, noise dari anginnya biar ketangkep di mic yang di bawah 10.000 ini. Sekarang kondisi gue tutup ya. Oke, sekarang kita ganti mode suara dari mic Boya yang direkam dari handphone. 1, 2, 3. Nah, ini suara dari mic Boya M1 yang direkam dari handphone dan gue gabungin saat pengeditannya. Ini hasilnya ya teman-teman. Ini keadaan motor pelan dan kaca helm half face gue ketutup. Lebih enak mana didengarnya. Dan sekarang gue coba kaca helm gue buka. Nah, ini hasil suara dari mic Boya M1 jika kaca helm gue, helm half face ya, bukan full face. Helm half face gue kacanya dibuka. Seperti inilah hasilnya. Wah, ini sih mau ngetes nih kayaknya. Ini hasilnya. Nih gue agak kencang sedikit karena lampu udah hijau. Nah, ini ada suara-suara angin, mungkin kalau teman-teman teliti bisa dengerin. Nah, gimana hasil dari mic Boya ini? Kondisi mic-nya sama-sama di kanan kiri mulut ya. Dan gue tutupin pakai masker. Udah itu doang, bukan ditutupin pakai busa helm. Oke? Dan sekarang kita ganti lagi mode si mic biasa dengan keadaan kaca helm half face gue terbuka dan gue agak kencang sedikit. Oke, kita ganti modenya 1, 2, 3. Nah, ini hasil suara dari mic biasa yang di bawah 10 ribuan. Kaca helm gue half face kebuka dan gue lumayan kencang tuh, sekitar 50-an lah ya. Ini ada anginnya juga kencang banget. Yang gak kencang-kencang banget sih biasa aja, maksudnya gue belum ke bawah gitu asik. Tapi setidaknya udah pasti noise dari anginnya kedengeran gitu ya. Mumpung masih segini, kita ganti lagi ke mode mic Boya. 1, 2, 3. Nah, ini suara dari mic Boya. Keadaan motor diterpa angin dengan kecepatan sekitar 50 km per jam. Mungkin kalau teman-teman bisa perhatikan, bisa berasa tuh mic Boya M1 dengan di
dibantuin ya, dibantuin dengan perbantuan baterai, dia ada baterainya, pasti kan suaranya lebih tinggi. Jika dibawa di jalan gitu ya, dengan cuman hanya tertutup masker doang, kaca helm halves terbuka, seperti ini hasil suaranya ya. Apakah noise-nya berasa banget? Apakah beda dengan mic yang biasa di 10 ribuan ke bawah ya? Inilah hasil dari mic Boya M1. Dan sekarang kita pindah lagi ke mode mic biasa 1, 2, 3. Nah, ini hasilnya mic biasa ya, dengan keadaan sama di atas 50 km per jam, dan anginnya masih stabil menerpa micnya, anjay. Dan kaca helm gue pun halves ya, terbuka. Dan sorry, gue nggak bisa buka lama-lama karena mata gue gak kuat, kena angin, jadi gue harus tutup lagi. Nah, sekarang tertutup dengan keadaan ini macet lancar. Apa sih macetnya jalan gitu ya, dengan lah pada ngebut, dengan direkam pakai mic biasa di bawah 10 ribuan. Seperti ini lah suaranya. Sengaja ganti mode berkali-kali biar temen tuh bisa ngerasain perbedaannya. Nah, sekarang gue ganti lagi mode si mic Boya M1. Waduh, capek dan nih gue ngeditnya. Ya, kita ganti 1, 2, 3. Nah, inilah suaranya dari mic Boya M1. Ingat ya, mic Boya M1 ini mic-nya gue sambung langsung ke handphone, jadi direkamnya melalui handphone. Jadi saat pengeditan gue tinggal gabungin aja. Wow. Resolusi yang dipakai untuk video ini di Akasofil 50X 1080p 30 fps. Dan gue pakai value-nya 1,5 plus. WDR gue matiin. Ace-nya dan gyro-nya gue bikin on, gue bikin hidup ya teman-teman ya. Seperti inilah hasilnya. Dan yang lebih menarik lagi, lensanya gue ganti dengan originalnya lagi. Di video gue sebelumnya itu gue selalu nge-review dengan lensa dari aftermarket ya, sama 5MP juga, tapi beda kualitas. Yang aftermarket itu lebih cembung, tapi hasilnya agak pucat. Makanya gua ganti lagi dengan mengorbankan kecembungannya. Jadi gua ganti lagi dengan original nggak begitu, aduh nggak muat nih motor gua. Original nggak begitu cembung. Setelah nyelip gini gua udah kayak biawak. Ini mode santai karena macet di depan, dengan kualitas suara dari mic Boya ya. Mudah-mudahan dengan settingan si Action Cam Akasofil 50X ini yang gue pakai dengan resolusi 1080p 30 fps, WDR-nya gue bikin off, Ice dan gyro-nya gue bikin on, value-nya gue kasih 1,5 plus ya, plus 1,5. Mudah-mudahan hasilnya baik. Mungkin segitu aja teman-teman. Mudah-mudahan teman-teman mengerti ya dari penjelasan dari awal dan akhir, karena gak worth it juga kalau ngerekam lama-lama gitu ya, capek ngeditnya. Apalagi beberapa kali ganti. Ini masih di suara dari mic Boya ya teman-teman. Oke, kita ganti lagi mode mic biasa karena mau closingan. Kenapa seperti itu? Karena gue lebih enak di mic biasa yang di bawah 10 ribuan kalau dipakai buat ngevlog di motor sembari jalan. Karena apa? Karena mic biasa lebih nangkep noise itu lebih nggak peka gitu ya, lebih nggak
banget nangkep ya. Tapi kalau mic Boya nangkepnya lebih banget gitu, karena mungkin dibantu dengan baterai ya, jadi daya tangkap suaranya lebih jelas dan detail. Oke, kita ganti lagi modenya tuh 2, 3. Oke, ini udah mic biasa yang direkam langsung dari Akaso. Oke, mudah-mudahan jelas penjelasan gua dan bisa dicerna, bisa ditangkap gitu ya. Gua akhirin video gua, mudah-mudahan bermanfaat buat teman-teman. Mudah-mudahan banyak yang suka. Jangan lupa di like, subscribe, di komen, and di share jika bermanfaat. Gue pamit undur diri. Gue Dimas Andrian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.